Daamid ja härrad, poistrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level 1 iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Nele. Tšau. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 471. Ma nii. Küll panin küljekaamerat paika, aga nüüd ma vaatan, et nüüd on ikka nii vales. Aga lasnad siis juba olla. Täna on eriline saade. Ja täna on kaamerat valesti. Uus visuil. Pange silmad kinni, kui te vaatate. Ja. Kuulake ainult. Ja, lihtsalt audio. Yeah. Audioversioon. See on podcast ikkagi. Peate hakkama saama nii, kuidas kunagi välja mõeldi see meedium. Ei ole vaja seda uue aja, new age bullshit. Ja. Mina vaatan ainult oma podcasti siis, kui seal on 4K video. Eks väga vaata. Harva. Yeah. Tänapäeva noored on ikka nii ära hellitatud. On küll, jah. Neile peaks õpetama keegi midagi. Sinised pilved. Iga taes. Liigume kommentaarid juurde, mis siin ikka. YouTube'is Smells Like Racing ütles järgmist. Tulnukat ei viitsi kinos vaadata, aga kodusõda vaatasin juba ära. Täitsa hea oli teissugune sõjafilm kui enamus teised. Ma olen kuulnud seda nime võibolla. Ma vaatasin treilerit, treiler oli väga hea, aga ma millegi pärast olin ära unustanud seda, sest see on üks jälle see nendest, mis see põhiproduksiooni firma, kes praegu... A24. Ja, nagu ütlesid Esko Bros, siis kui on A24, siis tead, et tuleb Certified Banger. Jah. Jah. Eks siis tasub võibolla vaadata. Mina vaatasin tulnud ära, sellest saab rääkida saate lõpus. Ma lugesin su, mis see Instagrami Twitter nüüd oli? Threads. Jah, sealt lugesin juba. Jah, põhimõtteliselt jah. See oli sama, mis ma panin Discordi, nii et väga vahet ole. Okay. Rääkides Discordist, Donissim kirjutas, mul tuli Rainbow Six Siege 1S-iga kaasa, siiani pole käima pannud. Võt siis. Ja Lässi jagas ka enda mõtteid. Ma kunagi ikka mängisin Siege ja päris äge on küll, jah, aga nüüd ei teagi, mis elu see mäng elanud on. Ilmselt mingi miljon operaatorit seal nüüd. Sedas hiljem sellistesse mängudesse minna on suht keeruline, kui teistel on kõik tegelased juba lahti grinditud. Eelis on, et hetke meta järgi saad ilmselt sellel hetkel paremad välja noppida. No näed, juba sa lahendasid ise enda probleemi selle kommentaari käigus. Mulle meeldivad ise seisu teisti normaid. Nii on hea lihtne. Ja siis Toni ja Mikki ütlesid numbriks 12, aga me ei mäletanud enam, et mis ma küsisin, mis kõrreti asi. Midagi oli ühe kuni 10 punkti skaalal või? Vist. Ta siis minu mõelest lihtsalt lõpuks mingid numbrit. Ma tean, et ma mingid numbrit küsisin. See on hea plaan. Sa pead hakkama neid omale, kuhugi seda kontseptis kirja panema, sest muidu on natuke piillik vaata. Võibolla siis saab järgmiseks saateks välja selgitatud, mis numbrid meile jagati. Võelge veel mingid numbreid. Stenile järgmiseks korraks. Ja eriti segadus see lihtsalt ajada. Ma seal olemata see teemat, kui sa oled nagu nii palju järjest iga nädal teinud podcast, siis sul ei ole sellest nagu pide punktina, mille järgi mingisugustes teemades kinni haarata, siis unustad ära, kas oled juba sellel teemal rääkinud või äkki sa sellel teemal veel ei ole rääkinud. Ja see on tõesti oht. Igatahes podcast@level1.ee on selline meiliaadress, kuhu pole pikalt ammu kirjutatud, võiksite seda teha, sinna saab jätta igasuguseid toredad asjakesi lisaks kirjadele ka siis äkki pilte näiteks. Aga kui te sinna ei viitsi kirjutada, siis YouTube, Discord, Facebook, Twitter, Instagram, kõik muud kanalid, kus te arvate, et me leiame need kommentaarid üles, sinna saab neid kommentaari jätta. Kindlasti on interneti avarustes tekinud palju numbreid eelmise saate kohta, mida ma samuti ei tea. See on, tõenäosus on suur. Selle tõenäosus on fakt, nagu ütleb üks härras mees. Kiilakas ja prillidega ja habemega. Varvooglid. Aha, mis on räägid jõuluvanasse, tuli see punkt, et nagu kiilakas on midagi uut või? Ja, ei, no, kas sa oled mitsi alla näinud kunagi? Jah, kus juures võib küll olla, et need tegelikult on lokid on mütsi osa. Jah, ma eeldan, et on palju sõksid mütse, mis tulebki kaasa nende valgete keharatega. Eks see on nagu see kohtuniku parukas, et... Jah. Võtta, kas sa nüüd tahad öelda, et jõuluvana ei ole päris või? No, ta põhimõtteliselt jõuluvana ju ikkagi hindab küll tõesti, et kas sa oled naughty or nice. See on nagu praktiliselt kohtunik. Jah. Judging ju. Aga kohtunikud on küll päris.
Aga ainult korra aastas. Jälle, kui tuleb minna seletama, miks mul see tingimisi peal on. 364 päeva aastas on jumala muret olla, aga siis ühel päeval tulevad kohtunikud ja panevad su kinni. Panevad sulle sussi sisse. Ja kohtukutse. Igatahes räägime videomängudest. Kutsusin nele saatesse, lubasin, et siit tuleb suur RimWorld special. Räägi sellest. Ja minu elu viimased paar kuud on olnud suur RimWorld special. Et kuidagi sattusin RimWorldi mängima ja nüüd ma ei suuda sealt ära sattuda enam. Mis asi see on üldse? Ja räägi alustada sellest, et me oleme lollid lapsed, kes ei tea videomängudest. Ma tean, ma olen kuulnud nime. RimWorld on selline mäng, et võibolla kui te ei tea sellest, siis see on hea teile. Aga üldiselt see on mäng inimestele, kellele meeldivad igasugused süksed management sim mängud ja kellele meeldivad mängud, kus saab mingi kolooniat ehitada ja oma tsivilisatsiooni elu parandada. Küsimärk võibolla mitte nii väga. aga kuidas RimWorld ise nagu ennast võibolla kirjeldab on see, et ta on nagu... lugude generaator, ehk siis juhtuvad mingisugused asjad. Sinu kolonistid saavad kuhugi kaugele planeedile, nende laev crashib sinna ja siis nad peavad seal hakkama saama ja mõtlema välja, kuidas seal planeedilt ära saada. Ja siis seal planeedil juhtuvad igasugused erinevad asjad, et siin võidakse iga hetk rünnata erinevate teiste seal planeedil elavate rahvuste poolt või loomade poolt, aga võib siis juhtuda ka mingisuguseid positiivseid sündmusi, et keegi võibolla näiteks tahab liituda sinu kolooniaga, kuigi noh, muidugi võibolla ta praegu tahab liituda ja homme tahab nuga anda, nii et see risk on alati olemas. Et selliseid, ühesõnaga, igasugused asja juhtub ja siis kui asjad juhtuvad, siis tekib selline efekt, et mõtled, et okei, okay, et ma nagu mootan selle ühe asja ära, et kui see quest nagu ära lõpeb, et siis lähen magama. Ja siis... vahepeal juhtub veel midagi. Ja siis mõtled, et okei, aga ma ootan nagu selle asja ka ikkagi ära. Ma tahaks teada, mis nagu sealt saab, et kas ma saan nuga või ei saa siis nüüd seekord. Ja siis on juba hommik ja siis sa vaatad, et ma olen mingi 16 tundi mänginud seda mängu praegu järjest. Kõht on tühi veitse. Et selline mäng, et mul isegi kunagi, inimesed ikka räägivad, et Civilization on selline mäng, et sõike kogu aeg mõtled, üks käik veel. Et... Ma olen ikka alati mõelnud, et ma ei tea, millest nad räägivad, et mul nagu päris niimoodi ei ole õnnestunud Civilizationiga, aga RimWorld on küll selline maagiline ajarännu mäng, et vaatad kella ja siis järsku on nagu mingi 3 tundi edasi läinud ja sama arust oled nagu, ma ei tea, lihtsalt seal mingi 2 alpakat kodustanud ja kuskil korra treidimas käinud ja siis ongi nii elu. Aga see ei ole ju uus mäng? Aina. Ei, ei ole. 2018. Küll okay. Aga, mis on uus on see, et nüüd väga hiljuti eelmine nädal tuli välja uus DLC, Anomaly, mis on siis selline horror teemaline. Ehk siis nüüd lisaks sellele, et igasugused planeedil muidu elavad inimesed ja muud loomad tahavad sind ära süüa või ära orjastada, siis nüüd tahavad seda teha ka igasugused Eldritch horrorid. Nii et igasuguseid sükseid seiklusid oli juurde. See mängu visuaalne keel on hästi tuttav. Kas see produksioonifirm on veel samasugused mänge teinud? Ei, aga see on hästi sarnane Prison Architectiga. Ja täpselt. Ja veel mingisuguseid neid... ja kõik need teised mängud. Jah. Aga muidugi sellel on nagu selline learning curve veits, et ma kunagi ammu tegelikult juba ostsin RimWorldi, ma mängisin ära selle tutoriali ja siis kuidagi nagu edasi ma ei osanud seal väga midagi teha ja siis ma sain vist peksa ka kohe kellegi käest, siis ma ei viitsin enam mängida mitu aastat. Ja nüüd mõned sõrad hakkasid mängima ja siis nad muudki saatsid screenshotte, kuidas neil on mingisugused alpakad ja kanad ja loomad seal, siis ma ütlesin hea küll, et nagu nende loomade nimel ma nagu mõtlen välja, mis seal tutorialist edasi teha. Ja siis kuidagi hakkas minema, seekord ma alustasin jälle tutorialist, kõik oli muidugi ilusti meelest ära läinud, nii et oli jälle fun mängida seda. Ja siis kuidagi seekord ma ei saanud kohe tappa esimese asja nagu tutorial läbi sai. Ja siis tekis neid loomi järsku ka ja
päris tore oli neid seal pidada. Ja siis minu abikaasa, kes oli ka seda mängu kunagi proovinud tutorialina umbes mõeldi paar tundi ja siis ei osa midagi edasi teha. Siis sellega, et mina hakkasin seda mängima, siis ta otsustas ka, et tal käis ka see klõps ära, et võt, ma tahan ka nüüd seda mängida. Ja siis te nüüd põhimõtteliselt kahekesi teinud seda mängu mängite? Jah, me mängime tihti kahekesi koos single player mänge. Need, okay. Et mängime nagu mõlemad samal ajal ja siis räägime ja mõned inimesed küsivad, et noh, mis sul teinud tööl juhtus, siis ma küsin, et noh, mis su Rimworldi koloonias täna juhtus. Räägime olulistest asjadest. Räägime olulistest asjadest. Ma tean küll, mis sa seal tööl teed. Aga. Ongi noh, teinid raha, noh, kedagi huvita see. Mulle meeldivad arvustused. Just finished my farm when blight hit my crops. Then a heat wave killed a boom cow, which burnt my base to the ground and killed all but four people who died anyway because they refused to construct anything, sulgudes straight from background. Great game would cry at 10 hours work lost in 30 minutes again. Ja seal on, see ongi nagu sõike selle mängu võlu, et igasuguseid kahtlaseid ja vägivaldseid ja selliseid asju muud kui juhtub ja muidugi väga tihti mängijad ise ka on seal need, kes neid sõjakuritegusid seal korda viivad, aga siis ongi, et no, roll with the punches ja vaatad, et mis siis nagu edasi saab ja korjad enda koloonia tükikesed seal jälle kokku ja siis see üks laps, kes ellu jäi, seisab seal siis shotgunniga ja kuni suured inimesed ka terveks saavad jälle. Ja. Aga kas ta on nagu roguelike Sandri poolest siis või? Mitte päris selles mõttes, et no, sa saad seda mängida niimoodi, et sa nagu ei loadi üldse, aga no, ma ikka loadin, sest ma olen juba nagu emotsionaalselt investeerinud nii palju sinna, ma juba tunnen neid koloniste ja ma olen juba leppinud sellega, et mõnel neist on ilmselged puudused, ma olen neile mingid bioonilised silmad ja jalad pannud ja no, ma olen nii palju juba aega koos veetnud, et ma ei saa neil lasta lihtsalt surre ja siis ma loadin. Veel häid arvustusi. My doctor couldn't tend to somebody having a heart attack because he was mad he slept in the freezer. I did not tell him to sleep in the freezer. Ja, nii on. Üks oli, millal ma veel naarise vahepeal oli siin. Recommended 1052,6 tundi mängitud arvustus hetkel. Just finished the tutorial. Et seal on hästi... See on nagu Ragnar. Hästi Ragnar, palju erinevaid viise seda mängu mängida, et... Seal on varasemad expansionid ka, mis on igasuguseid põnevaid siklusi lisanud. Näiteks on vampiirid ja mingid mechanitorid või noh, siksed nagu inimesed, kes tegelevad mingi tehnoloogia maagiaga. Ja Sten... No loe siis veel ette, Sten. Lihtsalt 1945 tundi mängitud. I want to die now. Jopp, Antonio. Ühesõnaga selline mäng. Nii et kui teile meeldivad seda sorti mängud, siis ärge hakake seda mängima. Ma juba eos näen, et ei lähe minu soovlisti. 5880 tundi. I can stop whenever I want. See on see, kui sa püüad ikka neid nähtamatud rakkaneid kinni püüda. Aga rääkides sugustest keerulistest mängudest, siis minu mõelest Anno seeria viimane osa, mis on siis meil 1804 või 1800. Üks neist. Igal juhul nemad teevad väga hästi seda, et põhimõtteliselt jah, sa võid nagu alustada mängu ja sa tegelikult saad suht kiiresti aru, et sa ei oska sa mitte midagi teha. Aga nii-öelda Anno tutorial ongi siis see nagu see single player campaign, kus ta on nagu, sa võid selle umbes mingi, ma ei tea, 16 tunniks omale venitada, aga ta teeb selle aja jooksul sul kõik asjad selgeks, mis sa seal mängus teha saad. Ja see on kuidagi nagu nii lahedalt mänguline, mänguga tegemist on, peab kolema, aga et ta õpetab algust lõpuni selle asja ära ja sealt välja tulla, sul on see, et oh, nüüd ma tahan ise teha kõike seda uuesti. Ja siis sa oled kõik jälle ära unustanud. Ja, et selles mõttes Rimworld eriti nagu käest kinni ei hoia, et see tutorial on üsna lühike ja üldiselt ka, et see mängu nagu see kasutajaliides ei ole just super intuitiivne, nii et natuke läheb seal ropendamist erinevate nuppude proovimist, aga see on väärt seda. Ja muidugi toredad inimesed on ka igasuguseid moode teinud selle mängule, mis siis seda juuaid parandavad, igasuguseid muid asja sinna ka lisavad, et no tõesti igat pidi saab seda mängu mängida, et näiteks mingi keskaja mood on, kus sa saad mängida, et sul on mingi keskaegne koloonia, et mingid tehnoloogiad ja kõik igasugused asjad, mida sa tehitada, on tehtud sinna
sellised keskajateemalised või mingisugune selline mängustiil on ka, et sul on terve kaart on lihtsalt vett täis ja siis sa vaikselt hakkad seal nagu ekspandima ja oma saart ehitama ja et ühesõnaga väga palju erinevaid viise, kuidas seda mängu mängida, mis siis seletub ka seda, miks siin need armsad inimesed Steamis suudavad lõpetada, millel iganes nad soovivad ja on mängid 5000 tundi. Et, jah. Need lood, mis on arvustusest läbi kaad, on ikka päris head. I had a cool doctor in my colony, but he got old and lost his hearing. I decided to replace his ears with bionic ones, but I didn't notice that he was a body purist who hated artificial body parts. While he was lying on the operating table and recovering from the surgery, a huge raid happened. The raiders built siege weapons and attacked us with rockets and mortars. I managed to fight them off, but one of my colonists died. It was the doctor's spouse. The doctor woke up with pain, grief and anger. He dug up his spouse's corpse and brought it to the main hall, where he laid it on the table. This made everyone else unhappy and stressed. One of my colonists was a cannibal and he was hungry and wounded from the raid. He saw the corpse on the table and decided to eat it. This triggered a mental breakdown in the doctor who attacked the cannibal. They started a brawl that soon involved other colonists. One of my colonists was a pyromaniac and he was also stressed and angry. He grabbed a flamethrower and started to set everything on fire. The fire spread quickly and engulfed most of the base. The doctor had an infection from the surgery and he was bleeding and feverish. He was also the best doctor in the colony, so no one else could treat him properly. He died on the floor, surrounded by flames and blood. By the time a mysterious stranger in a cloak came to help us, when everyone was downed and helpless, it was too late. Most of the base was burned down and most of the colonists were dead or dying. The only survivor was the drug addict who had taken all the drugs in the colony and wandered off to a meadow. He died there peacefully. Oi, blä. Ja, et iga kord, kui sa arvad, et nagu, okei, okay, ma nüüd nagu saan hakkama, et ma nüüd olen oma vigadest õppinud, et ma olen nüüd nii palju targem, kui ma olin 2 nädalat tagasi, siis juhtub umbes midagi sellist, et võtad vastu mingi questi, et oo, mingi 8-aastane laps tahab ühineda sinu kolooniaga, et teda mingisugused raiderid ajavad taga, et sa ilmselt pead nendega võitlema, aga näed, kas sa tahad ta vastu võtta, et su kolonistid oleks väga kurvad, kui sa seda ei teeks? Okei, okay, võtan, noh, mis see laps ikka teha jõudes, et noh, ma võtan ta vastu, et on kui 8-aastane ka ja siis paar päeva hiljem tulevad mitte üks, vaid 2 erinevad factioni traderid, kummaski on mingi 20 inimest. Mina siis nagu seisan ja värisin seal natuke ja soovin, et ma oleksin oma kolonistidele õigel ajal mingit armorit teinud. Aga siis, et otsustasid need hoopis võitlad oma vahel seal minu ajadaga. Ja see õnneks lõppes niimoodi, et ma pidin ainult umbes poolega sellest gruppist võitlema, sest nad natuke tegid seal oma ette ka eeltööd. Ja mis värk siis selle lapsega oli? Lihtsalt oligi üks laps, suurin laps. Ja, kes oli apparently 2 mingit eriti kurja factionit väga vihal ajanud. Normaalne. Elu on ikka seiklus. Jah. Oi, blää. Ei, need arvustused müüvad ja see jutt müüvad päris hästi seda mängu maha. Jaa, nad müüvad, aga siis sa saad aru sellest, et nagu meil kõigil on probleemid ja kui see on nagu lahendus, see ajutine lahendus meie probleemidele, mis võib kesta 5+ 1000 tundi, siis nagu ma ei tea. No, samas, noh. Noh, jah. Päris siis pikalt peletab neid probleeme eemale. Mis sa siis oma ajaga muud teeksid? Mhm. Ei tea. Mingi õue läheksid või? Juhu, katsud muru või tõmba normiks. Ongi noh. Veel mõtti Dreamworldi kohta või mõne muu mängu kohta? Jah, ma millalgi mängisin muid mänge ka enne seda, kui ma sinna Dreamworldi sattusin. Kunagi ammu. Kunagi ammu, jah. See tundub nagu oleks olnud 5000 tundi tagasi. Õnneks ma nii palju ei ole veel suutnud Dreamworldi mängida. Aga ja, ma otsin, see oli mingi 130. Jah, see on rookie numbers. Ma lohutan ennast sellega, et abikaasa on umbes 100 tundi rohkem seda kuidagi suutnud sama ajaga mängida. Ta oli 190. Jah, ai okei, okay. Siis nii palju, nii hulle ei olegi see asi. Agul oli 170. Ja, aga see ongi seda ma kardangi, et nagu inimesed, kes on mulle väga südame lähedased ja ma austan nende valikuid elus, siis ma tean juba, et me järgimine podcast tule enne siis
Kuule, nädal aega 200 tundi. Aga ühesõnaga, jah. Enne Rimworldi siis... Enne Rimworldi aja arvamist siis olid... mängisin sellist mängu nagu Little Note, mis on sõike pisike tore indie mäng, kus oled ookeanis ühesõnaga oled ookeani koristaja, ujud seal ringi oma väikese ookeani skafandriga ja Tuuker, jah, muidugi. See sõna eksisteerib. Väga tore. Ookeani skafander. Nii nõnnu. Sai nagu aru ju. No, see pildi peal on see tõsselt ookeani skafander. Põhimõtteliselt. Ja vaikselt siis seal koristad seda ookeani põhja, korjad seal mingit prahti ära ja pesed mingit kahtlast ollust kuskilt vetikate pealt maha ja siis on sõike mõnus chillimise mäng, et vaatad, kuidas... ookean puhtamaks saab ja hea on olla ja tunned, et oled nii palju teinud ühiskonna hüvanguks ja see on armsed loomad on ka loomulikult olemas. Seal on siksed väiksed axolotlite moodi tõmpsu vist on eesti keeles axolotl. Ma ei tea, miks ma tean seda, aga ühesõnaga, et nende tõmpsuude moodi mingid loomakesed on seal, keda siis sa saad ka puhtaks pesta ja kukuda ja nunnutada. Mul on see pilti nüüd kõrvale vaja, kelles sa räägid? Tõmpsu. Axolotl. Amphibian. Ja see on eesti keeles tõmpsu või? Jah. Mehiko tõmpsu. See on kui nunnu nimi tõmpsu. Tõmpsu. Kaitsestaatus kriitilises seisundis. Näe, see on väga hea, et ma mängisin seda mängu. Ma pesin päris palju nii puhtaks seal. Et väga pikk see mängi ei ole, ma vist mängisin mingi 4 tundi seda, aga sõike päris tore, värviline, chill, nunnude loomadega mäng. Ongi lihtsalt see, et käid ja puhastad ja tead sa paarit või? Jah, selles mõttes seal on nagu, ta nagu päris nagu nii vabas vormis ei ole, et see lihtsalt pannakse siin lihtsalt sinna ookeani ja mingi ma ei tea tee midagi, aga noh, close enough, sest et seal on jah nagu mingid goalid, et siin on erinevad alad, mida sa pead puhastama ja kui sa oled kõik need ära puhastanud, siis öeldakse, et väga tubli 100% ja võid nüüd koju minna, aga seal ei ole mingisugust suurt draamat, lihtsalt ongi, et koristad seal vaikselt ja päästad loomi ja keegi tule sind kollitama vahepeal? Ei tule. Hapnik võib otsa saada sellest ookeani skafandrist. See on puhugen. See on okei. Nii. Siis kui on enda kodu vaja koristada, siis tasub see mängu võtta ette. Eks siis, et oleks midagi teha selle enda kodu koristamise asemel. Ja siis sa mängid seda mängu nii kaua, kui enda kodu koristamise soov üle läheb. Ja see on nagu sõike, või siis vastupidi, see on nagu inspiratsiooniks, et kui sa suudad nagu seda teha ookeaniga, siis nagu sinu enda kodu selle kõrval on ju nii väike töö. Äkki tuleb mõni tõmpsu ka sinna veel, kui sa ilusti koristad enda kodu. See oleks päris lahe, kui sa leiadki mingi köögikapi alt. Aga, oleks vist pidanud varem koristama. Tal on siin juba perekond. Asjad on päris nihu läinud. Oi, blaa. Mis veel? Siis paar Steam Decki mängu mainiks ka ära. Näiteks Scarlet Tower, ma vist olen seda kunagi siin varem maininud ka, aga ma nüüd mainiks seda uuesti, sest et see nüüd mõned nädalad tagasi jõudis full release'i, oli accessist. Ja see on ka selline päris tore Vampire Survivorsi suulas mäng, mida saab mängida Steam Decki peal voodis pärast seda, kui ole Dreamworldi mängimisest ära väsinud ja tahaks midagi muud teha. Ega siin väga tõesti pildid ütlevad ka kõik ära. Nüüd mäletage, millal ma viimata Vampire Survivorsest mängisin. Just mõtlesin, mis sellest sandist vahepeal saanud on. Noh, eks... Väsind olema või? Ju siis. Eks seal ikka tuleb mingid uusi mänge välja. Ma ikka aegalt natuke mängin neid, siis kui ma olen voodis ja Steam Deck on lähedal seal. See Deep Rock Galactic Survivor oli viimane asi, mida ma märkasin selle kohta.
see on see nende päkapikkude mäng. Mina mängisin vahepeal mingit pealtvaates mingit demo, mis oli ka siuke GTA-lik Vampire Survivors. Kõik need on pealtvaates põmst. No jah, aga tal oligi siuke GTA 2 vibe, siuke täiesti nagu linnas ja mingid hullud. Ajavad tagasi end. Päris hea mõte. Huvitav, miks Rockstar ei ole teinud seda juba. Sest nad ei tee mänge. Sest jah. Nad ei tee lõbusaid mänge. GTA 6 teevad. See ei saa lõbus olema. That's the only thing. Ja Cult of the Lambi mängisin ka. Ma tean, et te olete siin seda ilmselt juba põhjalikult parem arutanud, sest ma muudkui mingi periood oli, kas ma muudkui nägin, et ta nägin Steamis, et Andri mängib Cult of the Lambi. Ja vastab tõele oli siuke periood, kus ma ei osanud oma eluga midagi valemat või õigemat või vahet ole, mis omadussõna on teha. Tore mäng on, aga peaks vist ära lõpetama selle tõime pooleli. Ja ma ühe korra lõpetasin see ära, juba millalgi varem. Ja siis nüüd tuli ka seal mingi update ja siis ma võtsin ta uuesti ette. Ma olin reisil ka parasjagu ja siis loomulikult kui sa oled reisil ajavahest peast täiesti imelik ja sa oled keset tööd üleval, mitte midagi ei toimu, siis loomulikult sa lähed siis vaatad, mida sinu kalti liikmed vahepeal teinud on. Mul vist oli selle lõpetamise probleem see, et sul peab mingi viimase leveli lahti lukustamiseks olema piisavalt arvu kalti liikmeid, kes oli mingi 20 üle ja selle. 20. Ja siis ma olin just enne mingi põhimõtteliselt pooled ära tapnud, sest ma tahtsin mingisugune kullaskujusid neist teha või mingit sugest asja. Ja siis kuidagi see grindimine nagu tundus. No tegelikult ei ole nii pikk seal, et seda 20 kalti liiget kokku saada, aga kuidagi tundus nagu ületamatu. Oota, nüüd väiksed erinevused teil numbrites on siin. Üks on 17,3, teine on 112,4. Noh. Veits on minna. Aga ma saan, see on nagu tore selles mõttes, et ikka märgatakse, mida ma mängin Steamis. Tunned ennast olulisena. Jah, korraks. Nagu staar. Jah. Mulle alati meeldib vaadata, mida ma sõbrad mängivad Steamis. Siis see on, et äkki nagu ma tahan ka seda mängida. Ja siis nad mängivad mingit CSGO-d ja siis on nagu thanks, nagu see notification oli lihtsalt aja raiskamine praegu. Ei, no siis hakkad nagu vaatama üle, kes su sõbrad on. Saadki harvendada natuke. Yeah. Ei, ma ei saa midagi arvendada, mul on 69 sõpras tiimis praegu okay. Täpselt. Ah, nii et no one ja, goes out, no one comes in. Nii on, see on see lõplik number. Oh, yeah. Ja. Mõtlesin, et see on alles algus number. Mu Steam on nüüd... kollektsioon on täiuslik. Lukus. Nüüd on vaja kokku kogud 420 mängu. No, ma arvan, et sul on rohkem neid selle. Ei ole, aga ma olen teel sinna. Mul on mingi 380 midagi äkki mängu. Vahel ikka lolli peaga ostan mõne bandli ja mõtlen, et ma mängin rootsat kõiki need mänge. Ma lihtsalt kasvatasin nende Humble'i bandlitega. Kunagi olin teda jääd. Mul on nii palju neid Humble'i koode üle. Ma kõiki neid ei aktiveeri ka. Ma ikkagi päris nagu telulu ei ole. Ma nagu arvaks, et ma kõiki neid mängin. Et... Ma mingi, et vaatasin, mul oli Steam'i konto peal 382 mängu. Üle 200 mängu, mida ma polnud kordagi käivitanud. Oi. Mul on ka raust mingi siuke peerse täis neid. Vaatame, palju mul on. 378, what the fuck? Kuidas mul on ainult mingi neli vängu vähem kui nele? lükka minu kontoga sinna sisse, ma tahan ka nüüd teada. Aga ma arvan, et mina selle võistuse kaotan. Oi, Jeesus Kristus. Oi, vale koht. Nii. Kus on meil? Andri. Babapim, babapum. Väga kena konto. 308. 308, jah. Siis ma selle võistuse kaotasin, jah. Kõik üle 300. Asi seegi. Aga samas, see on ainuke koht, kus mul mänge on. Nii et need on kõik mängud, mis mul üldse on. Ma nüüd andsin oma Switchi ka väiksele sugulasele ära. Nii et mul ei ole... Nii et miinus üks mäng Animal Crossing läks kaasa. Miinus üks. Mul ikka teisi teiste platvormid on ka mänge päris palju. Jah, ei hakka kokku lugemagi. Igaks juhuks. Üle 300. Veits. Pisut üle 300. Jah. Jaakene küll. Mina olen ka mänginud hästi palju Steamis mänge tegelikult vahepeal, aga ka Switchi peal.
Alustame sel nädalal ka vanast heast Eesti mängust Buckshot Roulette'ist, kus nüüd jõudis see patch, mis tegi asjad korda, mis tähendas seda, et ma sain lõpuks selle nii-öelda täiesti ära tehtud ja lahti lukustada ka selle Double or Nothing mängulaadi, mis on siis see nii-öelda endless game mode. Ja siis seal on see boonus, et seal on veel uusi esemeid, mida sa kasutad, kui sul põhimängus on käerauad ja suitsupakk ja õllepurk ja see nuga ja loop. Äkki oli midagi veel, mida igatahes need põhiasjad, mis saavad selgeks, siis kohe alguses seal Double or Nothing mängulaadis lükati mulle veel lauale mingi mobiiltelefon, millega saab mingi müstiline sõber ennustab tulevikku. Ala, et kolmas padrun relvas on terav. Mingi selline. Aga sa ei tea, mis on esimesed kaks näiteks. Ja siis oli mingi probe ka, mis lubab sul kasutada vastase eset kohe. Eks kasutad selle, siis võtad tema, ma ei tea, tema luubi ära ja vaatad enda raundi ajal püssi sisse. Ja mingis juksed asja. Ja üks asja oli veel, oli mingi jubin, millega sa muudad padruni polaarsust. Mis tähendab seda, et kui see on terav, siis ta muudab selle paukpadruniks ja vastupidi. Eks siis hästi palju asju, mida saab kombineerida ja strateegiat teha. Ja. Aga see on nagu tuus, sest et see on selline klassikaline nagu trips, traps, trull, on ja. Mm-hmm. Et kas on või ei ole või on võib olla. Ja siis... ja siis, nagu loto. Lotos on ei ole ja siis võib olla, tegelikult ei ole. Ja. House always wins. Ja. Aga selles mõttes on ikkagist nagu imeks pandav, mis... asju on suudetud ühe tüübi poolt ehitada peale mängule, mille kontseptsioon on nii lihtlabane. Mm-hmm. Ja seda teha hästi. Ja seda teha nii hästi, et sul müüb üle miljoni. Ja nüüd sa spoilid uudised ära. Sorry, aga me võime seda siin selle koha peal rääkida. Sest et sa kuidagi nagu... Sul Eesti tüüp teeb mängu, paneb ta natuke alla 3 euroga müüki ja siis ui näe 10 päevaga miljon täis. Mm-hmm. Tegelikult on nagu... Tegelikult väga tuus, jah. Jõhkralt lahe. Kas ma ainult sinna plaksutan? Boy! Yeah. Ma olen tunnistanud, mina ei tõsast sest mängust mitte midagi. No näed, praegu ma tunnen, et ma olen väga kõrvale jäänud. Ma mõtlesin tükkaga, miks ma ei tea sest mängust midagi, sest mul tuli meelda, et ma mängisin RimWorldi. Tõksin küsida meie käest, vaata, RimWorld, selle pärast. Aga see on hästi hea Steam Decki mäng, seal ei ole midagi nagu keerulist mingi paari nupukused asjad tehtud. On selline mõnus. Väga. Mm-hmm. Et tasub. Ja tal on selline... Ütleme niimoodi, et selle mängule peale vaadates saad aru, et see on Ida-Euroopas tulnud. Okei. See on nagu depressiivne ja selline on depressiivne ja see mäng näeb välja depressiivne ja see teema mm-hmm. on depressiivne. Ja siis see, kuidas ma esimest korda seda mängisin ja kohe ennast mahala, siin on depressiivne. Ja... Mängus muidugi. Jah. Mm-hmm. Muidu see ei oleks siin. Aga jah, soovitan mängida, räägime siis selle konkreetselt ära, et 10 päeva, miljon ostu ja siis lisaks sellele on juba praegu töös mitmik mängulaad, mis kõlab juba päris huvitavalt. See kõlab täpselt nii, et ma nüüd tahan ennast sinu silmes maha lasta. see kõlab väga hästi, see kõlab väga hästi. Ja öeldi ka, et uutele platvormile tahetakse tuua. Nüüd why not? See võiks olla igal pool. See sobiks igale poole. Ka mobiilile? Jah. Ka, jah. No. Sobiks. Jah. Ta on nii lihtne, selles mõttes soeb küll ja lihtsalt, et kas sa näed seal niimoodi, et on see,
Siis suudad vist sellest värvist aru saada. Vist sain ise pihta. Mingile külmkapile või kohvimasinale, et siis ootad, et kohvi saab valmis, siis saad ennast paar korda maha lasta selle ajaksel. Südame rütmisimulaatorile. Oh, ja. Mitmik mängu tahaks küll mängida, see tundub selline jabur värk. Sa jabur võiks turniiri teha, jo. Fuck, see on väga hea idee. Nagu... Holy shit! Mängutöö 2024. Ai, blin. See läks päris tuus. Paneme selle kirja nüüd, palun, et ma ära ei unustaks. Kirjuta see mängutöö Discordi kohe. Oota, ma panen siia. Siia alla. Ja pinnin ära ka kohe selle. Jah. Aga üks mõte, mis mul veel oli seoses Pakšatrul ettega, et kuna see on juba jõudnud igasuguste YouTuberitele, siis ma näen nagu see multiplayeri osa eelkõige oleks väga idekas videogame tanki video. Selline siuke lühike, hästi loll, hästi jabur, hästi naljakas. See oleks materjali küll. Aga, oi, me oleme vara veel. Tahtsin juba siit uudise võtta edasi. Veel olen mänginud sellised asju nagu Steam Decki peal, nagu näiteks Angerfoot demo täpsemalt. Demod on tagasi ja ma mängin neid hästi palju. Kas on see... Arva ära, kes selle arendaja on või tähendab välja enda vähemalt. Revolver Digital. Ma nägin selle trailerit ja sa oled üks vihane jalg, kes annab kõigile mulli. Põhimõtteliselt üks tüüp, kes läheb, käib mööda kortermaja ringi ja annab kõigile jalaga. Aga on ka võimalik tulistada, sellepärast, et teised tulistavad ka sinu poole. Kas sa lased oma jala pealt jalaseend siis või? Ei, nagu püssiga. Ah, okei. Sul on püstol käes ja siis kui see tühjaks saab, siis viskad selle tüüpidele vastu vahtimist ja siis võtad nende püstoli ära. Võtta, püstol on käes, see pidi mingi jalamäng olema. No siis... Püstol on barba vahel. Püstol on käes, aga jalad on jätkuvalt vihased. See üks jalg. See üks jalg, jah. Ühe jalaga käid ringi. See on päris nagu korralik kick on ikkagi seal. See tundub selline... Deathloopis oli ka selline lahe vihane jalahoop, aga see on muidugi selle peale üles ehitatud. Aga ta on selline, et lööd uksed hingedelt maha ja siis vastu teisel pool olevaid vaenlaseid niimoodi, et ta on ikkagi audis. Ühesõnaga, mäng jalaentusiastidele. Oi, plää. Jalapetissitega kõik. Ma kujutan ette, et sinna saaks teha väga häid moode, kus sa asendad selle multikaliku jala päris jalaga. Nagu väga sellise fotorealistliku jalaga. Raudselt on perverte, kes seda teevad. Jah, see... Miks üldse küsid siukest asja, ma ei saa aru. Ja selline mood, et jalga asendatakse fotorealistliku jalaga ja sa ei löö nagu kedagi jalaga, vaid sa lihtsalt oled oma korteris ja vaatad enda jalga. Ja sa näitad kõigile seda jalga, kes sulle vastu tulevad. Vaata! Ja siis kogu see suremis animatsioonid on ka see tüüptel on ja siis nad nagu lähevad vups! Nagu seebimuljad lähevad kõik. Saaks nüüd juhu. Steam Deck peal veel ole mänginud automänge. Üks neist oli päris automäng, nagu näiteks Victory Heat Rally, mis on selline arkaadilik nunnu ringraja sõit, kus sa põhimõtteliselt 50% ajast oled kogu aeg külgees, driftid läbi kurvide ja siis saad boosti juurde ja hästi värviline on. Ja piirdusin demoga ideaalne mäng, mille demo mängida ja siis mitte täis mäng osta, sest see idee ise kisub kiirelt hästi igavaks ja siis need on hästi sellised pisikesed rajad ka, et jah, et nagu kohe väga hästi saab selgeks, et see on nagu sõike ühe hiti ime. Või nagu ühe, mis ta on, ühe triki poni. Ühe triki poni? Jah. On siuke väljend või? One trick pony, jah. Jah, see on nagu vastand sellele palju triksele hobusele. Seda ei ole tegelikult olemas. Või ta on nagu one hit wonder.
Aga see on vist siuke, pigem läheb poistebändide pärusmaale. Jah. Ühe tricki poni, okei. Okay. Jah, one trick ponyd on näiteks need inimesed, kes mängivad mingis League of Legendsis või Dotas ühte tegelast üli super hästi. Ja kui nad seda tegelast ei saa, siis kõik on hästi halvasti. Mm-hmm. Okei. Okay. Ja teine automäng, mida ma mängisin, oli What the Car, mis on siis What the Golf ja What the Batty tegijate, sest oli vist Tri-Band, oli selle stuudio nimi, jäp, kes teeb selliseid huumorimänge ja What the Car on ka täpselt samamoodi huumorimäng, sellepärast, et kohe alguses on sellel autol jalad all ja siis esimeses levelis on jalad all, kus sa pead finishisse jooksma. No iga leveli eesmärk on jõuda finishisse, okei, okay, fuck ei ole, valetan, peaaegu iga leveli. Pead finishisse jõudma, järgmises levelis on sul juba kohutavalt palju rohkem jalgu all, siis on sul mingi jetpack, siis sa oled pall. Üks level on see, kus sa lihtsalt lõigud porgandeid ja banaane, et täita mingi tellimust, sa pead nagu piisavalt palju tükke lõikama, et tellimust täitaks. Siis ühes levelis lihtsalt hüpete pealt pead nad kasutama vihmavarju, et lennelda piisavalt kaugele. Jõhkralt jabur, jõhkralt lahe, mulle nende mängud on alati meeldinud ja see mäng oli vahepeal, oli vist alguses oli ainult mingi iOS-i eksklusiiv, siis ma olin kurb, aga nüüd kui see tuleb 5. septembril alles kahjuks Steami, siis ma olen natuke rõõmsam, sest see on mega lahe, mega tuus. Sina mängisid seda iOS-i peal või? Ei, Steam teki demo jõudis just praegu. Steami. Aga et nagu iOS-i peal saab täisversiooni mängida ja 5. september tuleb alles? Steami, jah. Okei. Okay. Mm-hmm. Apple oli... on hakkanud mingit asju tegema või? Ei tea. Äkki Tri-Bandil sai kõri, nii et kõredi keegi enam ei kasutagi seda Apple Arcade'i. Vist oli Arcade'is? Jah, Apple Arcade ja siis mm-hmm. oli see Google Play Pass või? Jah, ma vaatan, et siin oli see, suusatada saab ja rattaga saab sõita ja kontoritooli peal sai sõita ja igasuguseid lollusi teha. See on nagu rets absurdikas. Aha, tuus. Mm-hmm. See on väga tuus. Ma soovitan nüüd, okei, What the Bat oli kahjuks end VR-is saadaval, aga soovitan ikkagi nende teisi mängiga mängida kui võimalik. Need lahedad. Ning nelele enam seda võimalust pole, aga mina mängisin Wario versus Donkey Kongi Nintendo Switchi peal, mängisin läbi selle. Mõtlesin, et ma võtan enda suure ja mahuka 2024. Aasta backlogi ette, niimoodi, et üritan midagigi läbi mängida. Mario vs. Donkey Kong How Long to Beat'i kohaselt oli mingi 5-ish tundi pikk ja siis ma mõtlesin, et ma teen selle läbi ja tegingi läbi. Võigmi noh, tegin esimeste tiitriteni. Seal peale seda lukustuvad lahti mingid ekspert levelid ja mingid muud sellised asjad. Mõtlesin, et ma neid ei viitsi. See on suva. Ma olen korra tiitriteni jõudnud. I'm done. Siin sellega meie lugu lõpeb, aga üldiselt selline tore pisike nunnu nuputamismäng ei ole liikselt keeruline ka suurem osa levelitest, sai kõik need mingid lisaasjad ka kokku kogutud ja kuldsed tähekesed preemiaks saadud selle eest, mingi vähestel ei viitsinud, sest need tundusid nii kind of tüütud lõpupoole olid seal. Aga üldiselt on selline tore mäng, isegi soovitaks, kui vähegi huvitavad sellised asjad. Ning viimane asi oli ka Switchi peale Another Code Recollection. See oli ka millalgi aasta alguses jõudis Switchi peale, millalgi aasta alguses rääksin sellest ühe korra. Ja nüüd mängisin seda ka edasi, et kuna juba see eelmine mäng sai läbi, siis mõtlesin, et jätkan siis Switchi peal natukene mängude nii-öelda edendamist, mitte nagu otseselt läbi mängimist, aga edendamist. Et ma, nagu plaan on see, et ma aega tüppan ühelt mängult teisele. Teen igat asja natukenegi edasi ja siis võibolla jõuavad mõned neist veelgi lõppu. Another Code Recollection
ta on ka nuputamismäng eelkõige, ta on selline kolmandisiku vaates käid mööda suurt mõisa ringi ja lahendad mingid mõistatusi ja kogud asju ja edendad lugu ja siis sul on sõber kummitus, kellega koos avastate kogu seda asja. Siin kuskil käib video ka, siis teate, saate aru, mis see on. Aga selle kohta pole ka rohkem midagi öelda. Need olid üldse kõik minu mängud ja need olid kõik mängud sel nädalal. Järgmisel nädalal uued mängud, võibolla Andri midagi mänginud. Võibolla. Ja Andri peab nüüd järgi vastama järgmisel nädalal. Ja, ja. Mul on päris mitme nädala kodutööd tegemata. No õnneks täna on üks teine kodutöö tehtud. Mm-hmm. Sellest aga hiljem, enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kena, tore nupuke nagu join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu mustale saatele, vabandus boonus podcastile, must saade oli teine asi, ning kasutada meie lõustadega emojisid videote all kommentaarides või striimide ajal. Ning seda võimalust on kasutanud, nupule vajutanud sellised toredad inimesed nagu Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Reijo, Medved42, Heiki, Karuonu, Rein, Liina, Stretadin, Rallih007, Hellhound, Lassi, Snapster ja Palmer. Aitäh teile! Aitäh teile! Ning eriti suur aitäh erilisematele inimestele, nagu näiteks Donisium, Andres, Jutluste X ja Jumal69 Lamao. Suur aitäh teile! Aitäh! Mm-hmm. Kui tahate ka veelgi erilisemat tänu, siis teate küll, mida teha. Rohkem raha anda teha meile. Teha kaks YouTube kontot ja mõlemaga tellidente esimest tiiri. Ja see on siis, ka variant muidugi. Ja siis Jumal 420 Elmao tuleb ka. Ja. Nii, eel mainitud YouTube kontol on juba nähtav Final Fantasy video saate ilmumise hetkeks võibolla Rise of the Ronin, peagi jõuab Dragon's Dogma 2 ning muid ideid on ka. Level1.ee sealt jätkult võite leida Leho kosmonautika artikli ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 23. aprilil. Euden Chronicle 100 Heroes absoluutselt kõikidele platformidele. Ning 25. aprilil Tales of Genzera / Zau. Switch, PC, PlayStation 5, Xbox Series, XS konsoolid, Another Grabs Treasure, PC, Switch, Xboxid ning Saga Emerald Beyond PC-le ja Bootleg Streamer ka PC-le 25. aprilil. Another Grabs Treasure peaks jõudma ka Game Passi kohe esimesel päeval, nii et see on tõenäoliselt asi, mida me mängime, millest me räägime üle järgmises saates, sest järgmiseks ei jõua. Vot siis. Uudistees rääkisime juba tegelikult mängude ajal selle paksut ruletti suure edu ära, seega alustame sellega, et Slay the Spire saab järje. Kas esimene mäng oli kuidagi oluline või? Esimene mäng oli jumala fun oli, sellise deckbuilding roguelite. Sellest ajast, kui kõigil pidi olema oma deckbuilding roguelite mäng või? Ta vist on the deckbuilding roguelite. Vist, pigem, jah. Et okay. ta vist on nagu see, kes üks nendest, mis siis selle trendi alustas. Okei, okay. Mis aastast me räägime üldse? 2019 näitab Steam. Steam näitab muidugi full release, ma ei tea, kas ta oli enne Early Access või mitte. Vist oli küll. Sama kehtib ka Rimworldi kohta, sest seal oli ka full release kuupäev. Mm. Ta oli päris kaua Early Access. No, seda enam siis. Nii, Jeesus Kristus, ma tahan. Early Access release. Slay the Spire'i lauamäng Kickstarterist hakkab ka vist varsti kohale jõudma. 2017 oli Slay the Spire Early Access. Okei. Okay. Ja ma tahaks teada Rimworldi ka. 2008. Ei, see on mingi... Joh, ei tea, miks ma lihtsalt ei võetan siia. See on... was released, kus on meil development.
public revealed, first build of the game 2013, Jeesus Kristus, Jesus hell. See on varajane ligipääs. See on ikka väga varajane. See on siuke build up, korralik build up. Aga jah, Slay the Spire 2 jääb ka early accessi alguses ja seda alles aastal 2025. Seega, mine sa tea, millal selle full release veel meie jõuab. Sinna läheb ikka aastaid tõenäoliselt. Aga esimene mäng oli täitsa fun ja ei näe põhjust, miks see ei võiks olla. Sama moodi fun. Teate, mis veel on fun või? Videomängud. Paljud inimeste arvates näiteks Fallout. Sellepärast, et see Amazoni seriaal tuli ja inimesed vaatsid selle läbi ja mõtlesid, et vau, tahaks veel. Aga kuna sarja pole, siis peab mängudega leppima ja tänu sellele kõik mängijate numbrid Steamis kerkisid päris mitmekordselt, kohatel osa kolmekordselt. Ma küsin siis nüüd siin podcastis ka, eks siis, et põhimõtteliselt sellest Fallouti seriaalist me räägime nii kui kõige lõpus on, aga kui ma tahan nüüd ikkagi mingisuguse Fallouti mängu võtta, siis ma alustan Las Vegasest ja võtan modifikatsioonide. New Vegas. New Vegas, jah, mitte Las Vegas. Ei no, kui sa tahad, sa võid üks kõik millist mängida neist. No kui ühte ja kahte ikka või mängi. No neid, jah, neid on natuke keeruline. Või no kui sulle väga meeldib. Ennast hävitada. Natukene iganenud kraami mängida. Aga nagu neli... Ma arvan jah, et New Vegas oleks nagu hea, kust alustada, sest no story poolest on kindlasti New Vegas ägedam kui neli. Aga ma tunnen, et see Fallout 4 on natuke liiga palju nagu heiti saanud selle kohta, et milline mäng ta nagu tegelikult on, et jah, ta nagu story mõttes ei ole nii äge võibolla kui New Vegas või kui mõned varasemad Fallouti mängud, aga teisest küljest nagu tegelikult see gameplay ja nagu see mängu kogemus on palju sujuvam ja mõnusem. Mm. Isegi nad on otsustanud, et nad toovad nagu 2-3 värvi ka nagu sinna maailma, et see on päris kenanist. Jah, sest kolm on roheline, sellise rohelise tooniga, New Vegas on sellise punakus pruuni tooniga. Need on sellised domineerivad toonid lihtsalt seal. Okei, okay, ja neljas on siis... Ja neljas on reaalselt värvega seal. Okei. Okay. Aga hästi vähe, aga põhimõtteliselt on. Jah. Natukene. Aga kui sa tahad, nagu, kui sa vaatad nagu seda sarja ja siis mõtled, et ma tahaks just nagu sellist kogemust nagu seal sarjas, siis neli ja tegelikult 76... Ja on kõige lähemal sellele. Aga 76 vist ju on nüüdseks juba rohkem mäng kui alguses oli, jah? Ja, ta pidavad, ma ei ole proovinud ise, aga ta pidavad nüüd nagu päris äge mäng olevad. Okei. Okay. Ja, peaks uuesti alustama sellepärast, et ma ei mäleta sellest algusest mitte midagi. Aga selle jaoks vist sul on sõpru vaja, või? No teoreetiliselt, seda peaks saama ikka üksinda ka mängida. Ei saab ikka, jah. Okei. Okay. Ma igates installisin Fallouti ja 76 enda Xboxile. Mul on, ma ei tea, mitu kuud juba see 76 seal installitud. Mm-hmm. Nüüd pärast sarja vaatamist avikaasa vastis ka endale, nii et võibolla siis me kunagi mängime ka seda. Why not? See Steamis, ma ei tea, kas ta praegu veel kestab, igates siin oli Fallouti väike sale. Siin vahepeal hakkas ka Steam FPS Fest 22. aprillini, nii et igasuguseid huvitavaid soodukaid on. Rääkides veel Falloutist, siis mängimise alustamisega vähemalt mina ootan, kuna mul oli neli on plaanis ette võtta, täpsemalt ma tahan võtta ette neljanda DLC-id, mida ma ei ole kunagi proovinud. Üldse ma ei ole Fallouti DLC-sid väga puutunud, kuigi mul on need aegade algusest juba olemas olnud. Aga Fallout 4 saab lõpuks ometi next gen update'i, mis tähendab, et see jõuab stabiilse jutumärkides tõenäoliselt, sest see on Bethesda. Stabiilse 60 kaadriga sekundis resolutsiooniga PlayStation 5 ja Xbox Series XS-ile. Tasuta update siis. Aie. Mhm. Ja oota.
Ah, näe, sul on ka põhjust nelja mängida sellepärast. Those blessed with higher spec PCs will soon get widescreen and ultra widescreen support. Ma ei saa aru, mis maailmast me räägime, et see on nagu mingisugune, et jaa, me nüüd peame ütlema, et see mingi hetk tuleb. See on nagu minu mõttes elementaarne, et see asi peaks olemas olema. Oi jah. Selles mõttes, et ma arvan, et jah, see igasuguste vanade mängude puhul, eriti kui ma räägin Fallout 4-st, mis ei ole ju tegelikult nagu nii vana mäng, et jah, 2017 et meil nagu kunagi tuleb widescreen support. Mis ma nii kaua teen? Mängin kahte mängu korraga või? Mhm. What? Mis asja? 2015 lausa. What? Päriselt ongi. Jopp, Antonio, mida perset? Damn. See oli ju ages ago. Ja. See tundub nagu suht üle eile. Ja, see märts 2020 kestis päris mitu aastat. Tõsi. Jopp, Antonio. Next gen update jõuab Fallout 4 25. aprillil, ehk siis järgmise podcast ilmumise kuupäeval. Aga tänu sellele updateile võibolla olete kuulnud sellist asjast nagu Fallout London, mis on siis no ikka siuke päris mahukas fänni modifikatsioon, mis mida on ehitanud Fallout 4 sisse Londoni ja seal on igasugused missioone ja lugusid ja mida kõike veel planeeritud. See nüüd selle ilmumine, mis mida ta pidi tegema 23. aprillil, selle ilmum lükkub nüüd teadmata ajaks edasi sellepärast, et tõenäoliselt, väga tõenäoliselt teeb see update selle mängu katki. Tere tulemast modifikatsioonide maailma. Ja nüüd nad peavad välja selgitama siis peale seda, et mis ja kuidas ja kuidas edasi. See on nagu, sul on osad mänguseered, mis tegelikult eksisteerivad üldse täni nii, tänu modifikatsioonidele. Ja siis seda on nagu nii kahju vaadata, et jah, sa teed nagu mingid asju on, aga miks nad ei võiks nagu suhelda oma vahel ja anda mingisuguse pre-pildi, et kuulge testige ikkagist enne ära, sest et teil on ju töö tehtud, te võiksid välja sellega tulla, sest me ju teame, et ka tegelikult ju põhimängu ostetakse ilmselt tänu sellele. Aga ei. Või siis lihtsalt antke neile raha ja ostke see DLC ära ja tehke nagu sellest ametlik värk. Ega siis hakkad raha sellest teenima. Sua. See modide puhul on ongi ju kõige lahedam see õhine põhisus. Sest on ju juhtud mõned Left 4 Deadis lisati DLC-na mingi kampaania, mis oli puhtalt fännide poolt tehtud minu mõnest alguses. No, GTA 6 kogu serpe teema aina, aga ma ei tea, mingit asjad võiks kuidagi jääda kapitalismis puutumata. Aga see Fallout London muidu vist, jah, Fallout London vist muidu on jah, sõike päris suur asi, ikka ta on, nad siin kirjutavad selles artiklis, et see on DLC sized, aga ta vist pigem on nagu game sized. Nagu Fallout 4 sized. Et seal on nagu mingi voice acting ja uued animatsioonid ja mingid uued asjad. No, full uus kart lihtsalt. See on põhimõtteliselt nagu uus mäng Fallouti maailmas siis selle Fallouti engineiga tehtud. Noh, see on ju nii tuus, et see on nagu tüübid tulevad õppivad tänu sellele videomängu tegema. Ma kahtlustan, et nad oskasid juba. No jah, okei, ütleme, et nad oskasid teha. Väidetavalt mingi 30-40 giga suur. Kuna see on nii mahukas, siis ta Nexusesse üles ei lähe, aga Koog tuleb appi ja lubas aidata seda jagada, kui see kunagi ilmub. Mis võib olla päev pärast Next Gen update, aga võib olla ka kuu ja edasi veel? Ja, kahju, ma ootasin seda, et kuna sellest sarja vaatamisest oli mul ka isu peale, et mängiks veel Fallouti, siis ma mõtlesin, et ma ju tean, et see Fallout London tuleb, et siis ma mängin seda, aga ju siis mitte. Aitäh, Todd Howard. Need Londoni vennad just kõik, Bethesda never changes. Thanks. Veel asju, mida me tõenäoliselt ei mängi, on Dead Space 2 remake. Väidetavalt, see oli puhtalt kõlakat tasemel.
Ühesõnaga öeldi, et Dead Space 2 remake olla olnud EA-l töös, aga siis selgus, et see esimene remake ei teeninud piisavalt hästi, oli kompani jaoks pettumus ja siis mõtlesin, et heakene küll me siis teist ei tee. No jah. Ja. Nagu ütles Gameboy Tetris, nostalgi on väga tugev relv. Mm-hmm. Sõike pleed, mille saad sinna sisse ennast mässida. Mm-hmm. Veel asju, mis võivad ilmuda, mis ei või ilmuda, kes teab. Destiny 3. Me oleme tagasi ringiga seal, et tehakse järjest uusi Destiny mänge. Kas see on siis selle midagi sukkest, kui Destiny 2 pandi üks ka sisse, siis Destiny 3 pannakse üks ja kaks sisse ja siis see kuidagi nagu kaotad täiesti ära sinna, saad aru, kui mõtetuse kõik on. Ma ei isegi mäleta, kuidas see enam töötab, sellepärast, et kas selle ei ole üldse see probleem, et sellest on alles ainult mingi siuke Franken Destiny, ehk siis selle natukene ühte, natukene kahtada, aga mitte kumbagi täis mahus, vist. Ja siis sul on see mingisugune hunnik, mingit lisapak. Ja siis sul on baasmängud asuta raegatud nii palju ja siis kuidagi... Et see kõik hästi segane, et seal on nagu mingid lisapakid, mida sa enam mitte kunagi ei saa mängida, sellepärast et ei ühildu mitte millegagi enam ja siis on nagu mingi sõike rets porno lihtsalt, aga siin mis ta on, The Final Shape jõuab, mingi uus laiendus jõuab Destiny 2 ja siis kuna see on Final, siis äkki siis juba sealt loeb välja selle, et tuleb 3. Ja see on mingid kuskil koodis leiti ka mingid asju. Number 3 või? Number 3, jah. 3 punkt, eks see? Number 3 on kuskil koodis. What the hell? See on ilmselge vihje. Ja, ja rääkides kolmes, siis võibolla kunagi jõuab meieni ka Ori 3. Eks siis, mis need on? Ori and the Blind Forest, Ori and the Will of the Wisps, nende mängud järg. Aga see on võibolla. Ja that's about it. Sellest uudisest. See on ka tegelikult uudis. Dredgist tahaks see filmi teha. Õudukat. Mulle see mõte väga meeldib. Mm-hmm. See kuidagi see Lovecraftilik maailm filmidesse tegelikult sobib väga hästi. Ma kujutan ette sellest öist paadisilda, kus siis väike kalalaev loksub. Mm-hmm. See on udu. Ja siis udu seest tulevad kombitsad. Teanavad kala sulle, jääd värsked kala. Teevad pai. Teevad pai, jah. Ei, jah, sellest saaks tegelikult päris hea. Sa nägid näljane välja, siis paneb sinna mingi. Yeah. Here's a fish. Yeah. Here's a fishy. Sa saad sellest, siis teal ei saanud sushit teha või see ei vä? Ei, teises mängus see sushit. Teile ei päris see sushit teha. Asjad on nii segamini juba. Yeah. Kõik kalamängud. Ega selles mõttes, et ma arvan küll, et sellest, kui eriti kui mingisugune väikse stuudio pealt okei eelarvega seda mingit, aga ta ei saa, vaata, just Dredge töötas sellepärast, et ei olnud nagu horror, vaid ta oligi lihtsalt nagu natukene imelik, nii nagu need Lovecrafti lood on, aga et kui nad nagu tahavad sellest mingisugune, seal on nüüd päris koletis ja kõik on mingi, et siis see on jama. Mm, ei tea. Minul oli küll natuke spooki siis, kui ikka ja, öö ongi, tuli. Ta on natukene spooki, aga selles mõttes, et kõik need Lovecrafti lood ongi natukene spookid. Ta ei ole nagu see Winnie Pooh tapmas kirvega. Mm. Ja mina suutsin seda mängida, et järelikult seal ei ole jumpscare. Jah. Ei no, seda küll, jah. Need jumpscareid siis on, kui sa selle mingi koleda kala kätte saad, siis ikka ehmatab ära küll. Kala on nii kole, et ehmad ära. Ära tall ütle. Võibla. Võt, siuksed lood. Enne veel, kui me nüüd sukeldame siia Fallouti maailma tagasi, siis nagu ütlesin, Tulnukus 2 käisin kinos vaatamas ja ma arvan, et kino on väga hea koht, kus seda vaadata. Sellepärast, et siis saab näidata Eesti filmitegijatele, et sa võiks teha rohkem erinevaid filme kui ainult mingi selline Skandinaavia vaikus, kredima viiuli käeksutamine ja droonishotid ja mustvalge ja kõik on vait. Mis see õige sõnastus oli nüüd selle kohta? Kunsti onamine. Jah.
kunstionamist ei pea tegema, võib teha ka suksid lõpuseid filme. Tulnukas kaks, ei tea, et mingi 100%-liselt selles ei õnnestu, ta on ilusam vaadata, seal on mõned sellised naljad on päris toredad, mis ei ole nagu selline puhas juke nostalgia pauk, et mäletad, me ütlesime eelmises selles esimeses osas seda, me ütleme siin ka lihtsalt teises kontekstis võibolla natukene või siis lihtsalt nagu remakeime seda situatsiooni natukene teissugusena. Mäletad, me ütlesime eelmises filmis seda, see on vana. Ja põhimõtteliselt ja hästi palju on sellised kohti tegelikult. Oota, millal see esimene oli? 2006 või? Midagi see, kas... Kuskil sinna kanti. 2000 aastatel. No 20 aastat veel ei ole. 20 aastat veel ei ole. Aga ka 18 on või? Tulnukas Jeesus Kristust. Nii. 2006 jah. Ah. Nice. Ma tean, et sa olid ka sellel ajal Viljandis. Viljandis oli see väga pop teema. Ma arvan, et see oli igal pool Eestis väga pop teema. Ei, no, see mõtlesin, nagu Tallinnas võibolla kunstaga teema ringkonnas vähem, aga no, igasugune Ossi parklate piirkondades oli palju. Ja Raplas oli ka väga diil. Tegelikult väga hea, et tulnukas kaks tuli. Ma ei ole seda veel vaatamas käinud ja ma ei tea, kas ma viitsin minna, sest ma eriti ei viitsi kinna minna. Aga muidu oli see, et sa ütled kellelegi, et sa olid enne nii normaalne ja nagu ta on nii noor, et ta ei saa aru, mida sa referentsid. Kas teises osas on ka see paralleel või? Seal on kõik paralleelid, seal on okay. Absoluutselt kõik paralleelid. Minu just nad on terve selle 20 minutit sinna tund 47 kestvasse filmi ära toppinud. No, aga seda ma ju Teist ka arvasin, eks siis seal juhtubki see sama teema, et tegelikult nagu lühifilmini, et see tunnukas töötab väga hästi, aga kas sa suudad sellest maailmast täispikka välja imeda ilma, et sa ei kasutaks esimest? Ei. Selle, kui sa nagu seda vaatad, siis ilmselgelt ei. Okay. Võibolla on võimalik, aga need lihtsalt nad ei ole kasutanud seda võimalust, et teha seda. Ma ütlesin, tund 47, see on liiga pikk, see on liiga lohisev. Mul nagu mitmel korral mõtlesin, et okei, okay, et nagu läme nüüd, et kaua me seda kaadrit hoiame ja miks me seda tseeni veel siin jaurume, et see nali ei ole üldse hea, et nagu ei liigume edasi ja miks üks hetked. Aga see on ju see igasugune maailma kino poolt ära rikutud, ehk siis, et kui see on nagu kui praegu on see, et kui film on alla 3 tundi, siis nagu, et miks ma ostan seda ühte kinopiletit, on ju. Tehke tund 20, holy ja. Hell, juba on palju parem film. Ja siis saab ees trailerid vaadata, ma käin tavaliselt kinodes trailerid vaatamas. Ma armastan trailerid. Ja mul on ka, et kui ma näen, et film on piks, siis mul ikka kohe see soov seda vaatama minna kohe langeb. Et tegelikult mul praegu tuli meelde, kui sa ütlesid tund 47, siis mul tuli meelde, et see oli täpselt see põhjus, miks ma selle kinopiletite ostmisele kinni panin, kui ma seda tunnukas kahtu vaatsin. Juun 2 oli 2.47 või isegi üle 3 või? Ja see oli hästi pikk. Vaatsin 2 korda seda. Järjest? Ei, mitte järjest, aga 2 korda vaatsin kinos, jah. Need siis ikkagi pikad filmid ei hirmuta sind? See on teine asi. Okei, okay, sorry. Need on head filmid. Need on head filmid, jah. Aga mitu liiva ussi oli tulnud ka filmis, mitte ühtegi. Thought so. Aga ma arvan, see seal võis olla pahel ussi päris palju. Nähtamatud partnerid. Jah. Ma ei tea, ta on selline... Ta ei ole halb film, aga ma ei ütleks, et ta ka nagu väga hea on. Võibolla veid selline above average. Ma ütleks, mis Eesti filmi koht on juba väga hea. Kind of. Aga see mõttes mul on hea meel, et sa nagu lõpuks ütled ka mingisugust ausat arvamus selle kohta, sest et muidu ma siia enda olen kuulnud, et ooo, see on nii hea, paneme nüüd kõik Saku nokkamütsid pähe ja ostame Saku originaali ja... Ei no see, võibolla kui sa nagu teed seda ja siis lähed vaatama, siis on võibolla pulli. Okei. Okay. Võitsi finees. No, see on sõike, et nagu Eesti filmi kommentaar ikka, siis sõike, noh, Eesti film, noh. Isegi parem kui Eesti film. Ega selles mõttes, et olge mausad, Eestis asjad on purjus peaga paremad, nii et Eesti film. Äkki see on universaalne fenomen, oled sa kindel, et see on limiteeritud Eestil? Ei, nagu olles Eestis olnud piisalt kaua, siis ma tunnen, et Eesti kõikide asjade poole see kehtib, et purjus peaga on parem. Aga nagu mis su nagu see võrdlus on, et kas sa oled ka mujal... Kaine olnud või? Kas sa oled ka kaine olnud ja kas sa oled ka mujal olnud pikaajaliselt purjus? Nii provotseerivad küsimused. Laste jääda, lähme edasi. Nagu ütles Kenka Sipel ka 14 loos Usain Bolt, miks me joome, türa mees, me elame ju Eestis. Mm-hmm. Võt.
Räägime Falloutist. Fallout oli palju parem kui Tulnukus 2. Kus teile meeldis? Väga. Mulle ka väga meeldis. Ma nimelt hoidsin oma ootused üli madalad selle suhtes, sest noh, Bethesda, aga siis oligi hea, sest siis sari sai minu ootusi ületada. Mul on hästi palju küsimusi, kas ma võin küsida neid? nagu kas spoilerid, on spoilerid või need on... Kas me jätame spoileri osa lõpupoole või? No jätame siis lõpupoole. Mm-hmm. Kuidas ilma spoilerit, et tunded? Normaalne. Mulle meeldis see, et ta oli ka selles kontekstis mulle väga vaadatav, kes ma tegelikult Fallouti maailmaga olen kursis minimaalselt. Ta oli lõbus kohati, mis oli tuus, ta ei olnud selline nagu üle pingutatud lõbus, vaid ta päriselt töötas. Kas mingid põnevust asja oleks võibolla rohkem olnud kindlasti, aga ma arvan, et see võibolla tulenes ka sellest, et need, kes teavad seda maailma läbi ja lõhki, nägid sealt ilmselt tunduvalt sügavamalt asju kui mina. Ma arvan vähemalt. Jaa, võibolla. Ma ei ole kunagi, mina isiklikult ei ole kunagi väga keskendunud näiteks sellele kuivõrd peast soe Brotherhood of Steel on näiteks, aga nagu selles sarjas anti seda väga hästi edasi, et nagu paned mõtlema, et ka teem kõik need factionid on suht peeris. Jaa, aga see seal kuidagi nagu peegelduski nii hästi, et ses mõttes, et noh, et me saame aru sellest ju, mida kaasaegses maailmas tähendab usk. Ja kui nagu perses juba praegu kaasaega võib viia ilma, et meil oleks pomme ainja ja lihtsalt, et aga kuidas usk on nagu nii läbi ja lõhki seotud kultuuri ruumiliselt sellega, kui meil ei ole mitte midagi. Ja kui sa paned need samad inimesed, need samad nõrgad ja uuetud inimesed keskkonda, kus oli olegi mitte midagi ja siis nad hakkavad ise mingi totaalselt lollustumal välja genereerima, et põhjendada ära, miks nad üldse eksisteerivad, miks nad ei lasa omale kuuli pähe järgmine hommik. Ja, meil oli kodus küll selline Fallouti ajalootund ka seda vaadates, et sest mina olen Fallouti mänge natuke rohkem mänginud ja mingisugusel, jumal teab, mis põhjusel mingit Fallouti lore lugenud ja videodest vaadanud, mitte nüüd väga iljuti, aga millalgi ma seda tegin igal juhul tundide viisi ja minu avikaasa noh, kahjuks on seda vähem teinud, nii et siis see tähendas seda, et siis kui mina olin jälle millestki väga vaimustus ja siis oh my god, ta ütles seda asja või oh, see on ju see asi, siis ma pidin loomulikult seletama, mis siis see asi oli. Kas sinu, kes saab seda teenusena sisse osta või? 50 eurot. Mis asi? Tund. Tund. Aha, siis üks episood 50 eurot. Palju see oli 8 episood? 8 episood, jah. Okei. Okay. See vahepeal oli küsimus ka, et see on internetist tõstatanud selle diskussiooni, et kas ta peaks, kas parem oleks sellist seriaali välja lasta nagu kõik episoodid korraga nagu tehti või siis episoodiliselt niimoodi nädal. Ei, no minu vaatepunktist kindlasti on parem, kui kõik on korraga väljas, sest siis ma saan nagu korraga ära vaadata selle. Ma ei saa ka aru, et nagu miks sa peaksid diskrimineerima neid kellel on rohkem aega. tegelikult nagu ma aru saan, siis rahaliselt on neile sarja tootjatele tegelikult kasulikum, kui nad niimoodi nädalasse seda ala saavad välja. Sest nad saavad vähemalt 2 kuud ühe kuu asemel võtta su tellimust. Mitte Eestist. ja siis see kuidagi nagu... Ei, Prime ka. Ei, no jah, siis mõttes nagu... Sina vaatasid siis Primeist või? Jah. Okei. Okay. Kus kohta vaatasite? Praimist. Minu jaoks... Sorry, mul siis on häbi nüüd. Ja, okay. minu jaoks töötas väga hästi see, et nad lasid kõik korraga sellepärast, et mul saab kuulõpus Prime otsa ja ma ei viitsi uuendada seda. Aga jah, mulle ka väga meeldis. Ja see oli üle väga pikka aja oli see esimene kord, kus ma päriselt vaatasin sarja nii, et ma vaatasin seda terve oma tähelepanuga. Et tavaliselt, kui ma mingit sarja või midagi vaatan, siis ma samal ajal mängin mingit videomängu ja teen veel midagi ja vahel on ka juhtunud seda, et ma unustan ära, et ma vaatan seda sarja ja ma võtan ka YouTubes mingi video lahti ja vaatan seda samale. Et põhimõtteliselt, kui sa samal ajal nagu vaatad sarja ja siis loed kuskilt Redditist või Wikipediast midagi ja siis veel mängid arvutimängu, et noh, see on siit tavakas. Mm-hmm. Aga vaat seda sarja me vaatsime mõlemad oma täie tähelepanuga nagu lihtsalt niimoodi.
et see oli piisavalt põnev selleks. Ja mulle nagu meeldis see, et see on sike, et see oli nagu hästi fallout, et need inimesed, kes on seda mängu mänginud, et neil on seal nagu hästi palju asju, mida ära tunda, aga ka üldiselt nagu see, et see vibe on nagu selline, nagu seal mängus on, mm-hmm. et juhtuvad mingid sellised absurdsed tobedad asjad, mis nagu ongi, et mis juhtuvad sinuga ainult seal Fallouti mängudes ja mis nagu seal maailmas nagu meegivad sensi ja see, et mulle meeldis, et see film ei olnud või see sari ei olnud nagu neid asju no, nagu reaalelulisemaks teinud, mis muidu mängus on nii nagu nad on selle tõttu, et see mäng ja see peab nii olema, et mulle nagu see väga meeldis. Ja ma hiljem mõtlesin, et see tegelikult on sarnane selle Dungeons and Dragonsi filmiga. Et see oli ka tegelikult hästi sõike, ta nagu ka hästi viitas sellele, mis tunne on mängida Dungeons and Dragonsit, aga siis tekis nagu see, et kuna see Dungeons and Dragonsi maailm on sõike hästi stereotüüpne fantasy maailm, kus ongi nagu kangelased ja prinsessid ja siis ongi niimoodi, et peategelane ongi lihtsalt täiesti unquestionably see kangelane, et kuna see on ka muu hulgas sõike väga tuntud ja inimesi võibolla üsna ära tüüdanud viis, kuidas mingit lugu jutustada, et siis inimestele võibolla tundus, et see on nagu tobe, aga samas kuna Fallouti puhul see nagu viitas natukene teistmoodi sellele maailma kontekstile, mis on sealt mängudest tuttav, et siis inimesed nagu said sest natuke paremini aru, et see on nagu reference sellele, see ei ole nagu see, et me lihtsalt teeme mingit sellist lugu, sest me tahame, vaid see peabki nii olema. Mm. Et see, selle mõttes mul tundus, et see neil õnnestus nagu paremini. Ja ma arvan, et see on ka neile huvitav, kes ei ole mänginud Fallouti mänge, et ma arvan, et see oleks ei pea olema neid mänge mänginud. Jaa, sest et nagu minu jaoks see asi töötas, ta oli juba ainuksi nagu tehniliselt väga hästi tehtud asi, nagu väga-väga hästi, muusika väga hea, aga ma samas me teame, et Falloutides nii on väga hea mm-hmm. muusika. Ja, et ainus asi, millega ma vinguks, on see, et see nina ära lõikamine ei olnud visuaalselt kõige usutavam. Ma mõtlesin täpselt sama asja, et holy shit, kõik efektid on väga hea, väljaratud see nina. No, jah, või siis selle nina puudumine ja. Selles kontekstis. Mm-hmm. Et kõik, ma ei tea, kas nagu, ma ei tea, pange mingi kontrasti leieri sinna peale, me saame aru, et see on auk, see võib olla must. Mm-hmm. Aga kuidagi nagu, ma ei tea, see võtame selle nina ära, aga teeme mingi, no ma kujutan ette, kuidas seda jooksis seal nagu võtta platsi peal ringi, siis mingi rohelise teigiga lihtsalt geeni jõuad. Uh-huh. Sobib küll, me teeme pärast postis korda. Ma kirjutaks sellele alle, et tundub väga selline mängulik, sellepärast, et esimesed viis episoodi mul polnud õrna aime, kuhu nagu see lugu nagu areneb, kõik need nagu need niitid jooksid täiesti oma moodi ja kuridi ühest nurgast teised nagu täpselt nagu Fallouti mäng, kus käid mööda nagu seda põhimissiooni nagu käid selle markeri järgi ja siis tee peale jäävad mingid asjad ja siis sa lähed lahendad neid hoopis vahepeal, et nagu selline sõike tore kaos oli. Hoidis üllatuse nagu kogu aeg, või noh, nagu sellise põnevuse hoidis üleval, sellepärast, et sa ei osanud ette ennustada, et mis saab. Ja sarnaselt Fallouti mängudega oli seal ka seda, et noh, tihti kasutati nagu seda ootuste nagu kõrvale juhtimise või sellest nagu trikki, et oligi nagu mingi olukord, kus sa satud kuhugi, sulle tundub, et keegi on, no see on ikka täiesti kindlalt nagu mingi good guy, et nagu see on nagu täiesti moraalselt mustvalge valik, ma tean küll, mis on siin teen, on ju, ja sa teed ära selle asja ja saad aru, et nagu, okei. Okay. et okei, okay, ma arvan, et ma siis nüüd olen kurjategija. Et seal oli ka nagu selliseid momente, et see ja üldse ka sellest asja, et kui sa mõtled, et no see on täpselt sõike asi, mis on fucking Fallouti mängudes jõutakse. Aga kui palju see seriaali lugu mängudega seotud on? Väidetavalt on in canon, ehk siis ta eksisteerib selles samas universumis. Aga kuskil ma olen mingisugust ajatelge olen näinud see, küll. Seal sarjas oligi see ajatelge. Kus nad näitasid, seal oli mingi probleem sellega mingi viiendas, kuuendas episoodis nagu inimesed lugesid välja, et see just kui tühistab ära Fallout New Vegas eksistentsi mänguna väidetavalt Bethesdale ei meeldi, sellepärast, et nemad ei teinud seda aga siis seal nagu see
seitsmenda episoodi ajatelg, mis on näitud, see lükkub ümber selle. Ma ei tea, mulle see vingumine nagu, et see tühistab New Vegas ära või et seal on nagu mingite teatud factionitega on tehtud halbu asju sellepärast, et umbes Bethesdale ei meeldinud New Vegas ja Bethesda on ikka nii kuri selle Obsidiani peale, et aga samas, ma ei tea, mulle tundub, et see kõik on nagu täiesti sike, no, inimeste enda nagu välja mõeldud lisa sellele, mis seal tegelikult oli, et nagu tegelikult keegi ei väitnud kunagi neid asju ja oligi, et midagi nagu ei öelda tegelikult või ei avaldata või on nagu mingisugune vihje ja inimesed loevad, et oh jah, see tähendab täpselt seda nagu. Aga kus ta nagu ajatelja mõttes siis on? Pärast New Vegast. Peale New Vegast, jah. Ja enne nelja siis pärast. Pärast nelja, aga nelja oli 200 aastat ilema, aga see on 219 aastat ilema. Okei. Jah. Ja selles mõttes, et palju me seriaalis kohtume tegelastega, kes mängus on üks ühel olemas? Ei. Ei olegi ma? Üks on kindlalt. On no. Kas me läheme sinna spoileritesse? Jah, ma tahan spoileritesse. Kallid vaatajad, siin on Fallouti teleseriaali spoilerid. Kui te ei ole seda veel vaadanud, siis tehke seda. Ja siis tulge tagasi siia seksiooni juurde. Jah, kodused ülesend võib tehtud olema. Oota, ma olen. Me kontrollime. Fallout 76, Fallout 1, 2, 3, New Vegas 4 ja siis on teleseriaal. Ehk siis kõige viimane on ta. Ajatele täitsa lõpus. Fallout 76 on esimene või? Tuleb nii välja. Ja nimeks on 76. Jah. Ok. Paradoks. Nii, räägime nüüd tegelastest. Nii. Kes on see üks? Mr. House. Oh jaa. Mr. House oli nüüd milline? Mr. House on seal lõpus, kui nad viimases episoodis, kui nad käivad seal, teevad seda salajast koosolekut. Jagavad ära seda... Mis voltides keegi, ja, mis ja, eksperimenti ja, teeb. Ja Mr. House on see vuntsidega onu. Ah, okei. Okay. Ja see onu, kes näeb hästi 50s välja, näeb välja nagu ta oleks suguluses Andrew Ryaniga Bioshockist. Aga see põhimõtteliselt ikkagi see lugu nagu kattub, et tegelikult kogu need volti tegijad või siis... Jah, et siis see ettevõtte, kes need volte tegi, tegelikult nemad panid need pommid plahvatama ja... Mina sain sellest aru niimoodi, et see ei olnud nagu tingimata see, et nad tegid seda, vaid see pigem oli see, et nad arutasid seda, et nad on nagu valmis ja nõus seda tegema. Sest seal on sellised asju või sellised küsimusi, mis natuke õõnestavad seda teooriat. Aala, okay. Et sul nagu esimene episood algab sellega, et sul on see Walton Cogginsi tegeles kui koos oma tütrega, aga teoorias nagu tütrema, kes oli seal koosel, kui peaks teadma, et tütar on kuskil uitamas, et äkki praegu ei telliks seda pommi tult sinna peale. Ja eks vist seega, et... Ei laseks enda tütart kuskile minema. Et mingid varasemates Fallouti mängudes olid ja mingid voltid ka, mis ei olnud nagu päris lõpuni valmis ehitatud. Et noh, ilmselt ju Voltec tahaks ikka võimalikult palju nagu neid volti kohti müüa enne seda, kui nad seal midagi ette võtavad. Et mina sain sellest nii aru, et nad olid nagu leppinud kokku, et nad on nagu nõus seda tegema ja see on täitsa okei asi nende meelest, aga et nad ei teinud seda tingimata. Mis seal veel oli? Ma ei saanud aru, okei, selles ühes voltis need see isa tegelas kui on, eks siis, et tema suutis nii kaua elus olla sellepärast, et oli külmutatud vahepeal on ja, aga kuidas siis see tõmmu naine, kes siis selle resistantsi see pealik on, kuidas on nagu mingid tegelased, siis, ja kuidas on mingid tegelased nii kaua said elus olla? Tema kohta seda ei olnud öeldud, nii et ilmselt me saame nagu teada, aga... Aga tema oli ju seal alguses selle kaupoiga ju. Jah, oli. Et see on ju üks asi, mida seal ei öeldud, aga noh, mingi variant on, et äkki ta oli siis ikkagi ka kuskil voltis selle tõttu, et ta küll ei olnud nagu Voltechi poolt, aga kuna ta ikkagi oli üsna tähelepanuväärne teadlane, väga oluliste avastustega, et siis võibolla nad ikkagi tahtsid ta elus ja alles hoida ja hoidsid teda kuskil. Okei. Või see on kuul. Salakuul. Ma ei tea, kui ta oleks kuul olnud, siis ta ilmselt oleks ellu jäänud selle sarja. Tõenäoliselt küll. Et seal sarjas, siis noh, mängudes seda ei ole, et kuulid nagu peavad mingit narkotsi võtma selleks, et jääda
jääda võistluse juurde. Ja vist seda ka ei ole, et sa saad kellegi nagu lihtsalt kuuliks muuta mingi potioniga. Aga kuidas nad siis mängu kontekstis tekivad? Radiatsiooniga okay. Lihtsalt, et ongi radiation exposure. Mm-hmm. Et ma saan aru, et seal vist oli mingi värk, et keegi nagu kuidagi tegi küll neid kuule, aga noh, ta põhimõtteliselt tegi neid niimoodi, et radiatsiooniga. Okay. Mm-hmm. Eks seda kõike suksid asju kuuleb järgmise soojas. Mis on juba kinnitatud enne seda, kui see esimene jõudis kohale? Jah, ja see, mis mina sain sealt täpselt seda, mis ma tahtsin, eks siis mul on suur huvi selle Fallouti maailma vastu ja minu mõelest 8 episoodi ühe soojas on ülekohtuselt vähe. Jumale hea oli, et saad nagu kõik ära vaadata ja ei ole mingit sellist, see ei tundu nagu suur ülesanne. Ei. Ok. Minule meeldib ka, kui on vähem neid osi, sest üldiselt see tähendab seda, et see asi on nagu paremini tehtud, et seal see kuidagi selle loo pacing on parem, siin ei ole mingisugust random asja nagu vahele pandud lihtsalt selleks, et ära täita mingisugune episoodide arv. Palju te Last of Us siis oli? 9. Okei. Midagi sellist. Aga ka mitte nagu meeletult palju. Last of Us episoodi minu mõistest olid natuke lühemad. Sest siin ikkagi Falloutis olid kõik tund aega ja natuke peale. Osad olid 45 ka. Okei. Okay. Kõik jõud tunnist. Nii, Last of Us episoodis, kus on? Jeesus Kristus. Ta saad keri üles tagasi. Kus ma? Nii, veel. 11 või? Vapse, okei. Okay. Siis ikka oli natuke rohkem. Natuke, näe. Näe, cool. Peategelen eest uus. Volta kogin seda. Ja. Vaatsin, mina ei ole vaadanud seda, kuredi ma League of Legends seda kuredi multikat, mis oli, mis sulle meeldis Netflixis. Ja, nii. Ta oli seal ka, või? Kas ta kuskilt nägin, et ta oli seal ka? See Arkane oli selle. Arkane, jah. Ta see oli Jinx. See siniste juustega Jinx. Okei, tuus. Nice. Aga kas midagi sellist ka oli, mis ei meeldinud? Muidu me siin jätame sellise mulle, et me ei olegi eestlased. Kui me räägime ainult positiivsetest asjadest. No, kui nüüd hakata pihta. Mina saaksin mis vinguda ainult siis sellisel juhul, kui ma oleks nagu kõiki neid mänge mänginud ja kui see kogu see maailm oleks mulle nagu läbi ja lõhki selge, siis kui ma räägin nagu sellisest nagu lihtsalt puht kõrvalt vaata ja seisukoha peal, kes oskab hinnata ilmselt tehnilist osa rohkem kui lugu, siis ta töötas, ta seisis koos. Mulle meeldis, et need aja hüpped seal erinevate asjade vahel, et võib-olla ongi see, et ta kuidagi No jah, aga see on jälle see, et kui ma mängu teaksin, siis ma oleks ilmselt rohkem nagu sellist fännide mokka peale sealt saanud on ju või neid paraleele ja neid asju nagu ära tunnud, et nagu see kuidagi, et mingisuguste, ma ei tea, Borderlandsi traileri puhul saad kohe aru, mis on nagu need kohad, mis on nagu suunatud fännidele. Et seal ma kõrvalt vaatan, vähemalt mul ei jäänud nagu kordagi midagi siukest silma, et kuule, et see nüüd noh, võib-olla see, kui see Brotherhoodi tüüb seal tekia lonapani aine, et see on kuidagi... see oli kindlasti fännidele. Või noh, selles mõttes, et see on... Väike easter egg kõikidele teile, kes teile meeldib Fallout. Ei noh, selles mõttes, et see on nagu selline piisavalt lollakas asi, mis ei sobi nagu see, et noh, et sul on lihtsalt nagu mingi lambi esimene kaader kasarmus, nagu mingi kaamera sõidab üle sealt, siis nagu keegi jõhkud toksib seent, on ja et... See on väga temaatiline, ka tuumaseen on vaata seal väga keskne teema. Ja ühesõnaga, kui te sellest kohast ei saanud aru, siis see tähendab seda, et te peate tagasi minema veel Fallouti mänge mängima. Mm-hmm. Te ei ole mänginud Fallout Tacticsit. Seal ka kõik toksivad seent. Mis on Fallout Call on Brotherhood of Steel. Xboxi peal oli mingi sukkene tulistamismäng. Okay. Mm-hmm. Need seletavad lahti, miks ta onab. Ja aga see Fallout Shelter, mis on telefonimäng, see tuleks ka kasuks. Mm-hmm. Okei. Okay. Seda ma kunagi proovisin. Siis ma sain aru, et mul on raha vaja selle jaoks, et selle see alla. Ainuke vihje, mis oli minu jaoks, kes ma olen nagu Fallouti mänge mänginud, suke on the nose, oli siis, kui Walton Goggins sellele koerale dogmeat ütles. Siis ma olin nagu aaa. Mm.
Okei. Okay. Jah. Siis kui, no, muidugi minul olid siis, kui see koer oli kutsikas, siis mina kohe muudki seletasin abikaaslat, et vaata, see on baby dog meat. Ja siis ma loomulikult pidin seletama, kes on dog meat. Mm-hmm. Seda dog meati nime ma isegi tundsin ära. No võt. Aga see koer oli küll minu mõelest CGI, nagu mingi 95% ajast, mis ta selle ekraanil oli. Aga ma ei üldse ei tundnud sellest asja. Ma ka ei kuidagi ei tekitanud sellest seost. Et no kindlasti seal mingid asjad olid CGI, aga... Ega mulle tundus, et oli nagu enamas ajas CGI. Ah, võibolla ma lihtsalt... Äkki ta oli lihtsalt nii loll koer. Siiberdas ringi kogu aeg lihtsalt. Äkki ma olen lihtsalt nii kaua aega kasside seltskonnas veetud ja ma olen aru unustanud, mille koerad välja näed. Sa ei usu, et koerad päriselt olemas on. See pidi siit jäi olema. See ei ole kass nagu, see on väga kahtlane. See on natuke teist. See on arvutega tehtud. Hea, kõne küll. Veel mõtteid. Enne tervikuna tuus. Väga lahe. Jep, jep. Küll jah. Ma natukene lootsin, et nad lähevad sellega selles suunas, nagu on olnud ka Fallouti mängudega, et iga uus mäng on täiesti nagu erinevas kohas olnud ja seal on oma lore nagu täiesti ja mingid uued asjad tulevad sealt. Et, noh, mulle oleks nagu see täiega meeldinud, aga noh, samas mul ei ole ka selle vastu midagi, et nad otsustasid, et teevad selle Kalifornias ja noh, nüüd ilmselt see teise seasoni tegevus liigub siis ka sinna New Vegase poole, nagu ja. Siis sealt lõpust mulje ei. Et mõnes mõttes seal on lahe, et siis saad seal ära tunda mingid tegelasi ja kohti, aga noh, teisest küljest nagu mulle meeldib see maailm ja ma tahaks nagu näha veel mingid uusi imelike asju ja ma tahaks, et nendel mängu või noh, üldse sellel, nendel, kes seda välja mõtlevad, oleksid võimalikult vabad käed ja nad saaksid võimalikult ägedad imelike asju välja mõelda. Ja et kõik need asjad, mis selles maailmas toimuvad, jääksid sinna maailma. Jah. Ja see on aga teises hooajas on, mida oodata New Vegase näol. Supermutandid oleks tõenäoliselt asi, mida no, sel hooajal ei näidatud, saab sinna panna. Deathclawd ka. Deathclawd kindlasti. Ja. See äkki nad lähevad sinna New Vegasesse läbi selle Fuck. Quarry või see, mis on. Siis ka mängid New Vegas, siis kindlasti... Kõige otsem tee kohe New Vegasest on see, et sa lähed sealt, kus on mingid eriti näljased Deathclawd. Hell no. Ma esimest korda läksin, et miks see on nii raske? Miks need dinosaurused söövad mind? Ma läksin mingi hästi ettevaatikult pool teed. Seal oli mingi kohvik, oli ka vahepeal. Ma mõtlesin, oh my god, nagu brief respite. Nagu, oh, thank you god. Ja siis sain surma peale seda. No jah. Võt, siuke saade, vaadake Fallouti, jätke kommentaaridesse mingi number, siis me ei saa aru, mida see tähendab ja kohtume teiega juba järgmises saates. Tšau! Tšau! Tšau!